Me molestan quienes aparentan ser perfectos. Generalmente, quienes aparentan una vida perfecta, impecable y sin mancha son quienes terminan, tal como una olla a presión, estallando en algún momento. Te lo digo yo, que en el seminario sufrí el acoso durante 6 años de quien exteriormente era el que más rezaba y tenía más imágenes de santos en su habitación. Contrario a eso, quienes parecían rezar menos resultaban ser los más humanos y compasivos. Mi consejo es este: confía mejor en quienes son capaces de aceptar su fragilidad y no se atemorizan de reconocer sus errores.